Wetin you get first? I no go show you. No, I no show you my own now. I no show you my own. Akpo, noodles. This one una come, una no dey even talk of. No be today una dey take result. This one wey your face be like cloud. With your big lips, you be German Shepherd. Wow. Wetin, you be Shegun Arinze. Who, you sure say na my, who? No do me like this. Me from get this. Because you no get any member, I no sure. See you, be like beetle, be like sit up. You don see penguin before? You don see penguin? Wait, dem put you for barbed wire. Which kind of wrong cloth you carry go? Why you no go pay? Ma, see your result. Come, ma, see your result. Be like sea turtle. Horrible. Wetin be this one now? Na calabash. No be, you no write the exam. Na calabash you use write. Kind bad head you get. Omo, we go go find who dey barb you hair, caution am o. Pikin no resemble him mama, him go resemble him papa. Wey dey resemble me? God forbid. Ha! Omo, I just dey adopt you. Because I'm this one, I know say this my only child no get sense. I just adopt you, but I know. Jesus. This result is so horrible. Jesus. They even repeat. Brutus. Which kind result be this? How you go get 81 out of 82? You dey mad? Ma, look am well. Which one be ma look am well? So I no sabi read. My teacher get eye problem. Uniform wey your brother wear, see wetin his go soak. Better soup, na money kill am, na wetin give mama pikin. Better soup, na him be this thing. Comot your hand, ma see this gown wey you wear, abeg. So na better soup you wear so. You dey baff at all? You wear dirty shirt, you dey baff, you no dey smell. Hi! You no even wear shoe, wear your shoe, you don lost am, wear floater. Na floater na you come dey wear, floater. Upon all the money I dey spend buy shoe for you, I don buy over 13 uniform in one term for you. The result is very horrible. One dey take money. If you do not take, if you do not take your time. You know, e smell like. Jesus. For you to accept.